cadwyn heddiw ac mae hi'n roth. Does dim i ysgol heddiw. Mae Ceri ac Catherine yn cyrraedd dref. Mae trousers dau da Ceri ac mae ein gwisgo Chris rugby Cymru. Mae jeans glas a swimper oren da Catherine. So beth mae Catherine yn gwisgo? Mae Catherine dwi'n gwisgo orange. Da iawn. A pa dydd ydy hi? What day is it? Dydd. Hooray, dydd. Sadwrn. Saturday. Da iawn. Dyma rai mae pawb yn barod. Mae dillad nofio a gogls fel plan. Mae sbectol pen a silff yn un. Barod ben. Barod dwi'n hoffi barod nofio ond does dim ffordd da fi, does dim So ble mae nhw'n mynd? nofio. Nofio, da iawn. Dydy hi ddim yn oer yn gywir. Mae hi gynes. Mae plant yn chwarae yn dŵr. Mae ben yn hapus a mae hi'n gael nofio fel Joes. Dim Malen ben. Dydy Ron hi rai a dwy yn unig. Ail dim problem yn un, dau, tri. Roes ben mae nhw yn hanner. Mae hi'n amser mynd adre nawr. Mae Rita y plant ymogi a gwisgo mae dillad nhw a gogls yn y bag. Earl Grey shampoo dwi'n hoffi hi. Mae siampar nawr da fi heddiw. So beth mae nhw'n wneud now? What are they doing now? Beth ydy ymolchi? Mae amser mynd yna. Yes, amser mynd adre. It's time to go home. So beth mae nhw'n wneud though? So mae siampw newydd, felly mae nhw'n... Washing. Da iawn, washing. Dyma yn blod. Mae hi fideo yn y caffi. Mae ben a plant eisiau bwyd nawr. Mae pawb wedi ymuno ac eisiau cinio. Oes curry a crystacci. Mae eisiau bwyd ar ein ai. Oes
Oes mae Ceri Gwrth yn dda heddiw, a fi heddiw. O got pum Ceri a oes yn llawn yn da. So ble mae Aunty Blod yn gweithio? Caffi. Caffe, da iawn, mewn caffe. Ardderchog.